Ӕрӕфы районы фермертӕн фадат уыд нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбегимӕ комкоммӕ аныхас кӕнынӕн. Министр кусӕг балцы уыд районы ӕмӕ бабӕрӕг кодта, стурвос кӕм дарынц, ахӕм фондз фермӕйы. Сӕ хицӕуттӕ куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ фосы куыст нырма ныр чи райдыдта, ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ хуыздӕр куыннӕ хъӕуы. Сӕ зӕрдӕ дарынц паддзахадон гранттыл. Кусӕг балцы сӕйраг нысан та уыд ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны равзарын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бабочиты бинонтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыст дыууӕ азы бӕрц кӕнынц. Фыццӕгты фыццаг чысыл фӕллой райдыдтой, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ сӕ хӕдзарад дӕр рӕзыд. Сӕ стурвос бабирӕ сты 100 сӕры онг. Цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ иугыццыл фӕкъаддӕр сты, ныр та сты 92 сӕры хицӕуттӕ. Фылдӕр кӕнынц ӕхсыры продукци. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ. Нӕ горӕты стыр дуканитимӕ баныхас кодтой, ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бафыстой ӕмӕ сӕм ласынц цыхт, ӕхсыр ӕмӕ ӕндӕр ӕхсыры продукттӕ. Сӕ хъуыдыйы ис фермӕйы рӕзтыл бакусын. Фӕнды сӕ сӕ зӕххытӕ фестырдӕр кӕнын, уӕд сӕ бон уыдзӕн фылдӕр фос скӕнын. Ныртӕккӕ дӕр сын бынат нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг у сӕ риссагдӕр фарста, зӕрдӕ дарынц паддзахады ӕххуысыл. Нуртӕккӕ ба ма нӕ фӕндуй идарддӕр, кӕд ма нин ести раттонцӕ зӕнхӕ, уӕд ма 100 гъогей фагӕ фӕустурдӕр кӕнун нӕ бунӕттӕ ма фӕмадзал кӕнун хеуал гъоги. Иннӕ аз нин ӕмбӕлуй грант райсун, ку нин раттонцӕ, уӕд Мӕнӕ ма ес еуӕхӕн пълӕнттӕ идарддӕр дӕр хъамат кӕнун ӕма нӕ республикӕ нӕ продукцийӕй снабжать кӕнун. Амалхъом адӕмы бӕрц Цӕгат Ирыстоны азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Уый хорз у. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ фермӕтӕ сӕхи пайдайӕн нӕ архайынц, фӕнды сӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл бакусын, адӕмӕн бынӕттон хӕрзхъӕд продукци уӕй кӕнын. Уый та профилон министрады разӕнгард кӕны сын баххуыс кӕнынмӕ. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл Уазиаты Хъазыбег ветеринарон службӕйы ӕмӕ Россельхозбанчы минӕвӕрттимӕ зилынц районтыл. Фӕнды сӕ фермерты куыст сӕхи цӕстӕй фенын. Бӕрӕг кӕнынц, куыд зӕххыты уавӕр, афтӕ сӕм ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ис ӕви нӕ, уый. Уымӕй уӕлдай ма кӕд фермертӕм исты фарстатӕ фӕзыны, уӕд сын дзуапп раттынц. Тебе надо все от и до сделать, до запятой, чтобы ты получил. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ куыст пайдайаг ӕмӕ ахадгӕ уыдзӕн ӕрмӕстдӕр бӕрнон структурӕтимӕ ӕмгуыстады ӕмӕ се ххуысы фӕрцы. Республикӕйы разамынд та сын гранттӕй ӕххуыс кӕндзӕн. Хъыгагӕн, уый дӕр бирӕ фаг нӕ вӕййы. Фермӕ мӕ иннӕ азмӕ нӕ бон скӕнын у дыууӕ стыр фермӕйы семейный гранттӕ кӕй хонынц, уыдон нӕй. Уыцы гранттӕй дыууӕ хозяйствойы кӕй бон у рамбулын, абон уже кӕй уынӕм, уыдон. Ӕртӕ-цыппар хозяйствотӕ ма дзы начинающий фермертӕ. Уыдонмӕ нӕ хъус фӕдарын хъӕуы. Ӕргом куы зӕгъон, районы уӕддӕр гыццыл фӕстӕдӕр аззадысты иннӕ районтӕй. Уыдыстӕм уже цалдӕр районы, ӕмӕ уым дынджыр фермӕтӕй уже ис, кусынц. Куыстадон балц дыууӕ хайы арӕзт уыди. Фыццаг ӕркастысты хӕдзарӕдты куыстмӕ. Уый фӕстӕ аныхас кодтой амалхъом адӕмимӕ. Дыккаг хайы та фермертӕн фадат уыд бӕрнон структурӕты кусджытимӕ аныхас кӕнын. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй амалхъом адӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ ныффыссой курдиат паддзахадон ӕххуыс райсынӕн. Ӕрӕфы районмӕ кусӕг балцӕй министр разыйӕ баззад. Се хсӕн бӕрӕг чи дары, ахӕм цалдӕр фермӕйӕ раппӕлыд. Ӕрцыд хатдзӕгмӕ, фермертӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.